los hu nkauj, txhawm kom ho tau mloog koj moo. Sawv nawb, txiv no sawv nqaij rog no, nqaij rog tej puab. Coj koj coj ua cas kwv? Dlos los? Koj tsis sawv nqaij koj sawv dlos xwb los? Tus npawg no ces no no nws li ces muab nws zuv qhov cub na. Ntses na. Ntses no peb Hmoob ua ntses no mej ua ntses no. Tsaus ntuj tiag tiag lauj, nyob ua dlov ua dlig tej teb chaws no, kho siab tiag tiag puab, yuav ua cas ua li lawm. Lub neej no ces kuv tau qub hu moo, txoj nkauj no koj puas tau mloog? Kuv los hu nkauj txhawm kom tau mloog koj. Ub, tub hluas zoo nraug kawg lawm. Tej tug nram no kho siab kawg li nawb. Nyob ib leeg kho kho siab ces noog nkauj xwb lauj. Tab tom saib tom xiav khuam thiab puab pom pob lom zem cas ua nawb. Qab kawg lauj, zoo siab tiag tiag li nawb, muab npo kiag lawm nawb, tsis muaj hau a. Koj hais tias koj wb es ua li no ces twb paub lawm es tsuas sau ntawv ib yam no xwb ces yeej yog qhov paub os li. Tsis muaj dab tsi ces tsoo cov xyoob no rauv kom cig nawb. Peb vav xwb mas. Zoo nraug kawg nawb. Tab tom yuav ntaus phaib, yuav nyiaj lawm. Lub sij hawm zaub tau siav saib yog tub ntaus npaib. Tso me saib lub lauj kaub pem no. Kaub. Ob, me tsis lug kub nyiaj los puab lauj. Coob coob peb leeg los twb yog tub hluas ruam ruam, cov ruam los tsis paub ua noj, cov nkeeg los kuj nkeeg, muaj tib tug no ua ntau xwb nawb. Leeg khwv kawg. Coj mej saib cov coob coob tau tsis muaj tus kam ua li, twb cov yau yau tsis paub ua num li, tuaj rau mab sua mas laj kawg. Leej twg yeej? Mej ua tsis npaum li ib pliag leej twg li yeej. Nyob twj ywm mas, nyob twj ywm mas, tau qab ncauj mas. Ntaus ceev ceev os, txiv neej yawg tub kawm ntawv siab tam tseeb ntaus vij nphooj rau xwb, tuab fu tag nrho ib. Koj tus txiv ntshai os. Ntaus ceev. Ua nuav mas laus xub kuj mas haib cuag txiv ntshai. Koj twb dhau ti os. Saib, coj mej saib, kom saib leej twg yeej vav no na. Koj kub hnyiab los? Kub hnyiab ces khwb ntawv lawm. Kub hnyiab mas yuav poob mov noj. Tus kaum laim xwb. Ob tug sib, siab kiag li qhov koj pum no na. Tsis qab kawg, kuv nyob no thaij xwb los kuv hnov tsis qab li na. Zoo nkauj kawg, hmo no mas haus kom qaug li.